Siapa yang mau menggambar helikopter? Sini, sini. Yuk, gambar bareng aku. Aku mau menggambar helikopter paling mudah buat ditiru. Nih, kayak gini, simple banget ya. Nah, ini baling-balingnya ada 4. Terus aku gambar kaca depan ya. Nah, yang ini kaca yang ada di belakang kayak gini. Terus aku gambar ini bagian bawahnya, bagian kaki helikopternya. Nah, jadi deh.